Huria ni Tuhan na inolonga di baga sa Tuhan da Yesus Kristus tapasada maruhat na martangya kita. Debata Jehovah, debata amanami. Tongos matodim parbadia tu baga sa ngulu nami. Asa mga sato demi hami dinalaho manangihon hatamon. Di baga sa Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Damang dainang nanolong di baga sa Tuhan da Yesus Kristus. Hata ni debata nasa artuhita di baga sa partikienon diene mai sian buku panurang Yesaya bidu 12 mamuka may sada masoho sa tuay onom om mahatan ni Tuhan. Jadi dohono muna ma di hari nasa sadai mauliate maau tuho ali Jehovah ala diri masiho au. Alay nunga marpamuati rimasmu jala nunga di pauliho au. Ida ma debatado hatuaku ibana hua posi. Jadi dang mabiar au ay Tuhan Jehovah do hagogoku do puji-puji aku do majadi hatuaon diau. Jadi malas ni roha hamu manawi action mual ni hatuaon. Jadi dohono muna ma di hari nasa sadai puji hamuna ma Jehovah jala jo hamuna ma goarna paboto kamuna ma akka jadi-jadian na di tonga-tonga ni akka bangso jami tahok kamuna ma goar na tibuli ede hok kamuna ma ede puji-pujian tu Jehovah ay nunga dijadion halongangan si boton nilia portibion sogot marolopolop jala maria-ria maho ale isinision ay tibuldo parsitongan mi nabadia ni Israel ido sahatna. Damang dainang na hinalonga di baga sa tuata Yesus Kristus. Sudenak kita na tua-tua manang natoras hiado muruk tu enak kota. Jala somalna buasa hita muruk na pasti ala na adongdo kesalahan na pinatupa ni anak koton. Tamuruki molo dang olo muba dakulang tamuruki. Biasana sampai di uhum no. Alena gabi suku-sukun buasa tamuruki nasida. Jala buasa ta uhum nasida alena salah. Na pasti na dibaga sa roha do pikirata. Asa dinggang ngolin na koton, asa muba ibana, jala muruk mana na tapatupa dalat ta mengajari ibana. Patuduhon dalan akana sitong, dalat ta mengajari ibana, asa mangatusi akaruhu-ruhu di bagasan parngolunon, asa tujuluan nyarion, dan gabetar tutup musay ng ibana, dihala ni hasalahon na. Molo tapas hobbu, yan kota jugul mana mangulan hasalaan berarti naung siya duhita majalo konsekuensi na tujuan niya. Alay muruk na tapatupa manang rimas na tapatupa. Dalat na mempersiapkan kehidupan anak kita ini supaya lebih baik ke depannya. Mungkin ditiki na tamuruki na kotai dan dia tusi. Jala mungkin kita behado tong dimuruki. Waktu dimuruki mungkin kita, waktu menek waktu poso. Sata etong do muruki ala di rimas, manang ala di suguni roha di datuat-tuat. Alai dunggabe natoras sita, dunggabe orang tua kita. Taboto ma,
rimas dina tua-tua ta na dimuruki ihita. Mengajar hita do. Alana taboto iga bimabay na dinggat tu baga sa ngolutta. Pasti marolo polo pita. Pasti tadok mau liate. Pasti gabelas rohatta. Hudian na hinolongan di baga sa tuata Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikyanon. Di patupa panurirang Yesaya do ede puji-pujian manogion akka jolma na porsea termasuk ma akka bangso ni debata asa totong mamuji debata. Alena parjolo sahali di pabotohon panurirang Yesaya. Ia ibana madok moliate tu debata di siala nungasal puri mas ni debata. Dos doon songon nami dokon nakaningan muruk ni debata na dijalo ni bangsoi di siala ala ni bangsoi dang mardalan hobar tulo moni rohani debata. Jala dung disadari panurang Yesaya primas ni debatai dalam ni debata mengajari nasida. Disima adong tubuh roha mauliate. Disima adong tubuh roha mamuji debata. Jala disima adong pangatusion iya saluhuna na pinatupan ni debata nanang padinggaton, nanang paturehon, nanang mangodihon, bangsoy asa mardalan, hobar tulomo ni rohani debata. Dung dia tusi panurang Yesaya saluhunay. Di patupay mana mapuji-pujian. Pamujion na pinatupay ibana adong masada pengakuan iman na dihanjonjokot ibana na do imana. Ida ma debatado hatuok. Jolma nang majalo basa-basa ni debata manang nang menyadari akaribas ni debata nasa tu ibana manang nang menyadari pangajarion ni debata di boto ibana memaka tidak ko debatado hatuok debatado huaposi jela debatado hagogok jela debatado pujok tubuh las ni roha tubuh olopolo tubuh pamujion jala tubuh maka jongjokot akka basa-basa ni debata di bakasan parngoluon dung diatusi sakap dalam ni debata namasa di bakasan parngoluon nadamang dena nanolonga di bagasan tuata Yesus Kristus di bagasan jami taon nanaing di pasatu hita ganuk marsada-sada dada mamereng rimas alay mamereng holong ni debata. Di siala naung tabereng, naung taday, naung tajalo holong ni debata. Gabe tubuh maroha marolopolo. Alani obar tuojahan na satu hita di bagasa partikyanon. Didokon berseru dan bersorak-soraklah menantikan Tuhan. Manang jauh-jauh jala marolopolo. Paimahon debata. Alini dabang dainang nanolongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Nagabe suku-suku sonari musenang. Na satu bagasan parngulutta. Bohado hita marulupolo di bagasan parngolo. Gudang julma marulupolo ibana di bagasan parngolonna. Di siala tarpasu-pasu manang dapuk na jinalahan. Ada musedo julma na marulupolo suksesnya na konda. Ada musedo julma na marulupolo di siala gabi na niulado kula na asya. Dinggan Indonesia sitong na. Alay molo justru julma dapat na nililuan na jupang na jinalan alay na marulupolo pasti suku-suku dari matu julma sisong. Alay ang gojol mana porsiento tuat Yesus Kristus dan kolang isa jo. Jadi kalau kita hanya bersuka cita, hanya bersorak-sorak ketika segala sesuatu yang kita butuhkan terjadi, maka orang yang tidak percaya sekalipun bisa melakukannya. Tetapi bagaimana orang yang percaya kepada Tuhan? Marulupulup ibana jala Maria ria pai mahon debata.
Na parjolo sahali dalata marolo polo di bagasan parmolu onon di siala naga betabat de bataga bihatua di bagasan mulut. Aku bersuka cita ketika aku menjadikan Tuhan gabe hatua di bagasan parmolu. Molo dunga hubad de bataga bihatua di bagasan parmolu. Berarti na mangatusi maau disudinan dalam dosakap di debata di bagasan mulutku. Maka orang yang bersuka cita di dalam Tuhan adalah ketika dia menjadikan Tuhan sebagai Tuhan dan Juru Selamat di dalam kehidupannya. Di bagasan minggu apa pendapat tuluhonon hulian itu Tuhan dipaingot kita asa totok kita mangedel olo-olo di siaran kabai di bataga behatuau di bagasan parmolokta. Napa duahon siang hata di Tuhanon yang dipayung kita gabi marsada-sada jon mana marolo polo pay iman hata pay maimal di bata ima jolma na totong makaposi di bata di bagasan muluna. Makaposi di bata berarti dia menjadikan standar kehidupannya yaitu Tuhan. Dia menjadikan standar kepercayaannya adalah Tuhan. Maka porsi di bata, porsi itu di bata. Maka ketika aku percaya kepada Tuhan, maka kepercayaanku kepada Tuhan mendorongku untuk mampu bersuka cita. Kepercayaanku kepada Tuhan menjadikanku, memampukanku untuk mampu bersorak-sorai. Sorak-sorai yang kulakukan adalah ketika aku percaya, ketika aku sudah yakin bahwa hidupku sudah diselamatkan oleh Tuhan. Maka dalam penantian yang kita lakukan Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, tidak lagi penantian mengharapkan keselamatan, tetapi penantian yang kita nantikan adalah penantian yang benar-benar meyakini bahwa mahkota kehidupan akan Tuhan berikan kepada kita. Contoh sederhananya Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, bagaimana seorang anak yang dia dengan sabar menantikan orang tuanya pulang dari pekan. Karena dia percaya bahwa ketika orang tuanya manang naturasnya mulai sia dimapokan, pasti mabuan gue, mabuan si pangano, mabuan lahir Tuhan. Maka dia menantikan itu dengan sukacita. Karena ada sesuatu yang akan diterima. Selama ini dia sudah menerima kasih Yesus. Selama ini dia sudah menerima kasih manang imah holong tidak tua-tuana. Alai lo bisa kologi ikon jalo di mana musena. Disialah orang tua dan makaulogi bana, jalo disialah ibadah makaulogi orang tua. Sederhananya, logikanya, imannya mau dibangun ke sana Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Bagaimana orang menanjul menambah kaposi di bata, gabibu ibadah marolopol di bagasan parno. Namanya dabang dainang senhatan di bataon, nang diajarin tuh tagarut marsada-sada. Akajol mana marolopol di bagasan Tuhan nama bade bata hatonna, nama bade bata gabe haposanna, ima jol mana mangedel de puji-puji maka tidak kon basa-basa di bata tulis di pertigaan. Sukacita yang kita miliki tidak lagi sukacita yang hanya ku miliki semata, tapi sukacita yang mau berbagi. Alini bagina, olopoluk na nasi pasatot dari bagasan parlota, olopoluk na olo makajojok berdebata. Mana imalas di roha yang mau berbagi. Kita harus mempunyai sebuah kesadaran bahwa aku bersukacita, tidak hanya aku bersukacita, maka sukacita yang ada padaku ikut kajong-jong tu sudi jolma. Ikon huhati dakon. Asa boha, asa boy tong jolma taruli di bagasan Tuhan. So istilah psikologi dokon. Molo taberin jolma na mekkel. Sa mekkel terus ibana. Nang pe ibarat na dang taboto. Ali dia mekkel ibana. Hulang mamerek ibana me mekkel. Budu tok gabi lekkel kita. Buru tong ibarat na gabi marga harkat kita.
Contohnya sama dana pese-pese. Mau taber mekel ima dana. Ale mekel dana kon. Gibedut untuk kita mekel. Maka sukacita yang kita bagikan juga dalam penantian Tuhan sukacita demikian. Artinya ketika aku mempertunjukkan duku pataridah, duku hajam jangkol, debata nama bay nama rurupuru, debata nahu puji, debata nahu oloi, debata nagabe uban hatwak. Julmana asik be, marhite hite am, buru tong sokode. Alin na bang dahil na yung tamu nama. Di bagasan minggu ak pinapatuluhonon. Di paingot tita. Paimahon di bata di bagasan las niroha. Dada di bagasan umut-umut. Manang dada di bagasan juk niroha. Buasa ala nung kakuilala. Salu na holong ni di bata di bagasan holong ko. Jala holong ni di batai. Ikon huati dakon. Jala na huati dakon hapor syaku. Jala pangoroyokku tu di bata. Amin. Martanya kita. Moliate Tuhan hupasat rohanami tuho. Dia sidot holong ni roham na totong dilehom itu bagas sa ngulu nami. Nungataruli hami marhiti-hiti hatam. Ajari hami asa makangulun hatamo di bagas sa ngulu nami. Di bagas sa Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Horas Tuhan mamasu-masu kita.